Yes, good morning, Idol Bernard. Santay nga pimudot iti Tugaw, ti kabarbaro nga Chief PNP, adan ti nabusatan, atili, babayan ti drug bypass operation, iti Badog Ilocos Norte. Babayan ti panagtinulong, iti grupo ti PDEA Regional Office, ken ti Ilocos Norte Police Provincial Office, nganiwa iti drug operation, iti Barangay Gareta, Badog Ilocos Norte. Natili, iti drug suspect Idol Bernard, may bilang drug group, Ronfeld Drug Group, iti nakama nga ili, ababayan tinawag sa tanga drug operation, iti PDEA ken ti PNP, kontra iti agnagan datoy alias Idol Bernard, datoy natili manipot iti barangay Gareta Badog Ilocos Norte, iti laing Kalman, alas 5:09 iti Rabi. Natili Idol Bernard datoy may isang residente iti lugar, iti siyam na pidaso iti Hitchild transparent pasisay nga naglaon ti may pagurok Masibu, away nga agdagsen iti 7 more or less 7 grams nga danti market value nga 47,600 pesos. Naalapeking ko na iti cellphone, kinuduman pa nga drug paraphernalia, doon nga pouches iti pakti sigarilyo, nga nabandel iti plastic sachet, nga kasamit din sa nga drug bypass money Idol Bernard. Second, iti PNP ken iti PDEA, nabaydan nga sipsiputan ti suspect nga ni alias Aris, nga agtalon-talon kita 8, ngayon so nakit at involvement na iti panaglako ken panaglako iti druga, iti nakamat ang lugar. Nagresulta nga ro datoy inuwat nga drug bypass operation, ket natimbog datoy suspect babaen iti PDEA ken iti PNP. Napilan meten iti kaso nga panaglabsing iti Dangerous Drugs Act of 2002, ti RA 9165, ken iti sale of dangerous drugs, bali dua. Dato kaso tinipila kung nakingkuana, panaglako, ken panagikot iti druga, iti iliti Badog Ilocos Norte. Talo, Idol Dance, at Idol Dance, talo, dapay Section 12 na, usar iso na. Ti yes, illegal droga. Karamang, dati using. Section 5, 11, ken 12, multiple. Bueno, Idol ba na dito sukot datoy kaso ta nga ilay pilaking ko na talagang ito bilang nga drug group Idol Bernard drug group itang saben ado iti kakadwada kada ito'y operasyon iti droga iti nadakamat nga ili. Iso nga ko natin PNP, baka pasampul lang dato itata iti mandato, polisiya, iti kabarbaro nga Chief PNP, iti kinatuan, iti matiliw nga drug suspect, iti area o AWR, iti kamkaming ti PNP, ken iti PDEA, Idol Bernard. So iti agdama, talagang aburido manan, iti PNP, kada kita drug personality, iti probinsya, nga mga tilit, amutematen, iti kalabes, ado da kita pouches iti high value drugs nga na-recover iti bye-bye iti Ilocos Norte nga ito milyon iti balor amangan lang dapat iti sangin suksoko iti laing kalabas isot gapo na nga alerto iti PNP nga agmonitor karigitoy nga banbanag. Iti nagpatnag Idol Bernard o pasinaming tata nga report manipod iti PNP alabarbaring peaceful ta almost 4 days na kwan nga natal na iti probinsya tawan ng iti untoward incident mula sila ang iti PTI ken iti drug operation why iti PNP ken iti PDEA. Damag talang manipod iti pulisya Idol Dennis Salipio tatak RMN.